Ша долу адам марзделла, оцу декхар ца юуш, цхьа хӀума хьаяхьаш боцуш, шайн дӀадала ахча хилчи, лург бан хӀума ца яхьаш, марзбелла нах бу. Юург декхар дахь цара, тӀеюхург декхар яхь цара, маша хӀума рассрочка оьцуш ю бохуш хьаоьцу цара, тӀаккха уже и оьцург юхачерга дӀа ца даллуш тӀедаьлчахь, тӀаккха а езарг саца ма ца соцу вайн. Юха а хьуьлчуьнгара лург яхь цо, юха дӀочунга дӀа ца далла цунна. И тӀехь декхарш долуш долу тетрадаш, кхин шайн хьан дерзане, дерза а ца дерзана шаьш, дӀакхийсар-кх шаьш бохуш долу тетрадаш, ма шорта ахча ду цара дуьйцуш долу, цу тӀехь долуш долу ахчанаш. Хийла нахе хьан деха эхь хетий кегара ахчанаш, 100 рублей, 200 рублей, 300 рублей хьан доьху ахча дац олий дуьтуш долу ахчанаш ду уьш, амма и 300 рублей уггар кхераме дерг ма ду иза. Шорта дерг-м хьоьга хьан доьхур дара, и 200, 300 хьуна дицделла диса а ма тарло иза. Амма хьуна дицделлера аьлла, хьуна тӀера дер дуй аьлча, къематдийнахь хьоьга доьхур долуш ма ду иза. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу шайн тӀехь долуш долу хьакъах, оцу декхарх довлийла шу, хьо дуьнен чохь къематдийнахь шайна цхьа а сом хир доцучу денахь, шу дӀадовла доцучу денахь, шу дуьсчул а, хьо дуьнен чохь кӀелхьардовлийла шу цу декхарх аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьан ялсамане жоьжахати вала ши некъ бен боцучу денахь, я декхар даьккхина волуш волу стаг, и реза хиллалц, АллахӀ Дала, хьо реза вуй, роккхал дика Ӏамал цо хьайна дӀаелчахь, цунна къинтӀера волехьа хьан дуьнен чохь долуш долу ахчан тӀера бохуш, и реза валлал хьоьга ден Ӏамалш хьайохур ма ю уьш. ХӀора соьман дуьхьа 70 ламаз къобал хила долу, ламаз доккхур ма ду цу стагана и реза валлал боху. Хьалха муха дара, хьан и эца аьтто бацахь, Ӏа къакъа и ца оьцуш. Хьайн аьтто хиллалц хьобар дора иза. Амма таханлера заманахь вай хьалха уьш болу кегийнаш тӀехь марзбелла бу лургаш хӀумаш эцар. Оцу ялсамане валарх хьо юхатухур верг и декхар ма ду. И мел кӀезиг далахь, дукха далахь, нехан хьакъ ахь дӀа ца луш дитинехь, хьан декхар хьо ялсамане хьо гӀур волуш хьо валахьа, хьо юхаветтар верг и декхар ма ду хьан боху. Вай ойла йичахьа, и декхарш дахар бахьана, нахана гатто ю те оцу кепара нах декхаре бахар аьлчахьа, нахе оццул гатто ма яц. Хьан чохь стол ду, гӀант ду, яа хӀума яа меттиг бу хьуна. Амма хьуна неханиг санна, курнаш гӀанташ деза, йоккханиг стол еза. ДӀавижа мотт майгӀайба а шадерг болуш бу хьан, амма хьуна хӀинца уже хийца еза, неханиг санна боккха майга а беза хьуна, мебель эца ваьлчахь хьуна гӀеххьа термерниг ца еза, хьуна езниг еза. Амма хьан цу чохь йолуш ма ю хьан? Гаттонгахь вуй хьо? Гаттонгахь вац. ТӀаккха телефон езниг эца аьлча, гӀеххьаниг ца оьцу, хӀан-хӀа, езниг оьцу, декхар воьду иза. И санна долуш долу декхар эхар. Оцу декхар нагахь санна хьуна тӀехь долуш хьо кхалхар хилахь, АллахӀ Дала къематдийнахь нехан хьакъ цхьа сом хьоьгара дуьтур долуш ма дац боху. И догӀуш долу декхарша Ӏадате а дирзина, массо а адам декхар яккхалур иза нормально хӀорш дӀахӀуттуш лаьтта вайн юкъахь. Тахана тӀера хӀума цхьа кӀезиг мода дӀаяьлча, тӀера бедарш хуьйцу, тиша елли хӀума охьакхуссу, кхиниг оьцу, тӀаккха ахча тоьа ма ца тоьа вайна иза. ХӀара хӀума ларъе хьо хууш валахь, хӀокхунна сий дала хӀума далуш хьо валахь, тӀаккха хьуна хьайна делла долуш, хьайна карадеана долуш долу рицкъ тоьа ма тоьа хьуна. Тахана вай и вай доьзал, вай Ӏамаш бацахь, цхьа кӀезиг цуьнан хьурмат де, и ларъе, хӀокхунах, хьан тӀейоха пайда йолуш йолу хӀума дӀа ма кхосса, цӀе а латае, яга ма е хӀумаш, сов яьлла бохуш хӀумаш, ша йолу хӀума цӀарах цӀе а латае, новкъара дӀайохуш, яга дӀайоху вай. ДӀо нахах тардала гӀерташ, хӀей, хӀокхеран нехан санна сол хила еза вай, наха хӀинца цӀенош тӀехь и до бохуш ю, хӀорш разбирать деш, пристройкаш еш, вай нагахь санна еш йолу харжанаш нахах тардала дохку бохуш, вай декхар дахане бо вайга и далуш дацахь, вайна хьоьга долуш долу хьашт дернала совдийла гӀерташ ду вай. Хьалха кегий долчу хенахь вайн баккхийчарна дагадогӀур ду-кх, лаьтта цуьрг Ӏоьттуш, цуьрга тӀе ког ма баккхалаш, АллахӀ оьгӀазвур ву шуна боху. Дисина долуш долу кхаллар хьан рицкъ ду хьан дисина, ма дита олий, кусар дӀакхаллийтора вай. ХӀинца шуна массарна чохь хуур ду-кх шуна, цхьа кӀеззиг чохь йисча, цхьаммо кхаьллина кхаллар далахь, шайиг дӀакхуьссуш ю вай. Цхьа кӀеззиг хӀуманна тӀехь сов яьлла йиснехь, керла яа хӀума бохург дӀакхуьссуш ю вай. И санна йолуш йолу хӀума, икътисад, хӀума кхоабар, хьурмат дар, сий дар бохург ду-кх вай цуьнца. Нагахь санна и сий деш и вацахь, тӀаккха АллахӀ Дала хьуна луш долу рицкъ хьуна харц ду хьуна, беркат дӀадо хьуна Дала хьуна делла долуш долу рицкъанах. Хьо нагахь санна хьо хӀума цуьнан хьурмат деш хьо валахьара, АллахӀ Дала хьуна делла долуш долу и рицкъ кӀезиг далахь, АллахӀ Дала хьуна цунах беркат дийр дара хьуна цунах боху. Нагахь санна хьайна делла долуш долу хӀума хьо кхоадеш хьо валахь, хьо цуьнан хьурмат деш хьо валахь, къоьлла хьакхалур ма яц хьоьга. АллахӀ Дала хьуна делла долуш долу кӀезигчух хьуна беркат деш хир ма ву хьо. Пайхамар сахьабеш дуьйцу-кх, шен цхьаъ веллачу хенахь, шаьш лийча а вина, дӀа а хьарчийна, цунна хаза хьожа хӀума а хьаькхна, и охьа а вина, Делан элча кхайкхира шаьш цунна тӀехь доӀа ламаз де аьлла. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьавеача хаьттира цо: «ХӀокху шун накъостана тӀехь декхар дуй?» аьлла хаьттира Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Ши динар ахча ду цунна тӀехь декхар», элира Делан элчано. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз ца деш юхавелира цо боху. Абу Къатадас аьлла цуьнга: «Я РасулаллахӀ, и 2 динар шена тӀехь ду хьуна, ша лур ду хьуна цунна тӀера дӀа аьлчахь, Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, и 2 динар ахь тӀелаьцнехь, хӀинцул тӀаьхьа хӀара стаг паргӀат ваьлла хьуна цунна ахчанах. И хьуна тӀехь хир ду хьуна, и декхар дӀадалар хьуна тӀехь ду хьуна, элира цо. Цул тӀаьхьа Делан Элчано дӀахӀоьттина догӀа-ламаз дира цунна тӀехь. ШолгӀачу дийнахь Делан Элча шен гама гиннехь хаьттира цунна: «Я Абу Къатада, декхар дӀаделларий?» аьлча, «Ца делла ша, я РасулаллахӀ», элира. ШолгӀачу дийнахь дуьхьал кхаьчча, «ДӀаделларий?» аьлла цо. «Ца делла ша, я РасулаллахӀ». КхоалгӀачу дийнахь дуьхьал кхаьчча, юха элира цунна: «ДӀаделлий ахь декхар?» аьлча, «Я РасулаллахӀ, ша дӀаделла хьуна декхар», аьлча, тӀаккха элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀинца цунна тӀера цӀокаш яллалуш ю хьуна цунна», элира вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала Къуръан чохь ма боху: «Ша шуна дахар хӀокху нахана юкъахь дӀасадекъна хьуна ша», боху. Шух цхьаберш Дала ша дуьненан рицкъан тӀехь сов баьхна хьуна, цхьаберш лахара битина хьуна шаьш боху. Нагахь санна, и гӀийла валар, АллахӀ Дала цунна иза гӀийлаллица зуьйш ма ву иза. Цунна рицкъ кӀезиг даларца АллахӀ Дала зуьйш ма ву иза. Дуьненан рицкъан цунна сов даларца АллахӀ Дала зуьйш ма ву иза. Нагахь санна хьайна долуш долу, хьайна Дала делла долуш долу, кӀезиг долуш долу рицкъанах оцу вехаш волчух тарвелла, цунах хьан тардан гӀерташ, хьайн дахар тардан гӀерташ валахь, тӀаккха хьо декхар ца вахча, хьо тар ма ца валло хьо цунах. Хьо иштта нагахь санна хьо декхар воьдуш валахь, хьо хьайна Дала деллачунах кхачо йинарг вац хьуна боху. Сийлахь волуш волчу АллахӀа вай цунах само йина, вай цхьа кӀезиг вайн Дала вайна делла долуш долу рицкъанах кхачо йина, оцу хӀуманна хьурмат а деш, вай тоделла, вай нисдойла сийлахь волчу АллахӀа. Дала вай оцу къематдийнахь, оцу декхар бахьана долуш вай жоп доьхур долчу оцу балех лардойла вай сийлахь волчу АллахӀа.